Tá sé an am dul arás ar scoil. Is athrú mór é dul arás ar scoil tar éis fes bháile chomhfada sin. Bhí de bhúntóir agus de cóide ag smaoine bhirt. Bei áthas ar thú a eáil arís. Beidir gúil áthas agus imní ort ag an am céine. Tá sé sin go brá. Tá mothúcáin agsúla ag gach duine faoi gháil arás. Caróid de bhúntóir agus de cóide leat sucr isteach. Má tá tú ag tosú a scoil nua, nó bí bortha. Sa chlóid tú isteach. Bhugam ar cuid den na desca hartsa sem ranga agus béidir go méid am sugartha difriúil. Bhí tú chomá sin ag ní de lábha le déine, agus bé oireann dul aráig le sin. Ba rialach agus nósta na nua agunn chun gach duine chuinál sáilte. Mar ealar seo, béidir go méid aid de bhúntóra clúdatha. Cuimhnig de lábha a ní nó a dígháilrú i richan lei, go choirithe sulla déan tú ar scoil, nar a hagann tú chuig do cheomar ranga, i ní a ithe agus i ní a dul chuig an leithris. Déanaí de bhúntóirí cínte go bhfuil tú féin agus do cóide sábháilte, agus leróidh siad leat faoin na rialach nua. Má héann tú ar an scoile, bé de chiaacán féin agat agus cara bus. Bé an siaacán sin agat gach lá. Tuigeann de bhúntóirí nach raibh sé éasca obair scoile dhéanamh sa bhaile. Tuairtí siad amdait airí clochtal le bheith arás ar scoil, sulla de sóidh sibh ag feallam rudaí nua. Is matal a lí go lua, bí a fólána ithe agus sugra faoin air le cóide. Bí le a cóide ag caint agus sprí. Caróidh sé sin leat sucr síos ar scoil. Smaoinigh siar ina rudaí maithe rinne tú fada bhí an scoil dúnta. Cad a darlam tú? Mar bhfuil tú cínte faoi rial nua, chur ceist ar chuna fósta. Ar scoil, má bhachíonn tú sin na bróide, aber leis an múntar é, tá sé sin tábhachtach. Tá tuile eolais le fáil ag gov.ie/fila ar scoil.